Ib tsoom phooj ywg sawv daws, zoo siab txais tos koj rov qab los nrog kuv peb los mus saib me ntsis txog lub nyiaj ntawm no. Yog nej leej twg nrog kuv ua lawm ua zoo saib. Qhov kuv yuav mus qhia hnub no rau peb sawv daws yog muaj ob feem. Feem ib yog mus hloov ua kom ntawv Nyab Laj na. Thaum peb los txog qhov no, ces peb cov mus tshiab na, peb nias rau lub kws nyias xau no na, peb txhob nias rau lub daj daj na, peb nias rau lub qab, lub kws nyias xau na. Tom qab ntawd peb yuav hloov mus ua ntawv Nyab Laj ces peb nias saum no na, nias puag saum lub npoov npai no na. Lub npoov npai lub zoo li lub tsheb ya saum no, lub nias zoo li lub mos txwv na, lub tes lwm na. Peb nias saum na. Peb nias saum lub tes lwm saum no na. Ces tom qab ntawd peb los txog qhov no, ces thaum nyob rau ntawm kab ngôn ngữ lub ntiaj teb no na, thaum tsis tau hloov mas ua ntawv Anh xwb, ces peb mus saum, kuv rov qab muab tso kom ua ntawv Anh na. Ces thaum peb tuaj txog qhov no ces nws ua ntawv Anh, ces peb nias mus rau lub npoov npai saum no. Tom qab ntawd peb nias lub npoov npai, ces tuaj txog li no, ces cov ntawd, cov no puav leej ntawv Anh tag nrho xwb na. Ces peb los xaiv rau kab lub ntiaj teb no na. Kab no na. Tom no lub Anh leeg no na. Ho yog ntawm no sab laug no ces lub ntiaj teb, peb npam mus hauv na. Ces tam sim no cov no na, ntawv Anh, ntawv Nyab Laj, ntawv Fab Kis, ntawv Askiv, ntawv Suav ntau ntau, ces ntawv Thaib ntawv Nplog tej los kuv tsis paub, tab sis peb Vietnam nyob no na. Nco ntsoov peb Vietnam nyob rau ntawm no na. Yog nej yuav tsis paub ntawd ces nej suav li ib ob peb plaub tsib rau xya, nws rov kab thib xya na. Kuv qhia yooj yim rau cov nws tsis tshua to taub, ho yog cov nws yeej paub ces ok na. Txuas ntxiv qhov thib ob, tus link giới thiệu rau lwm tus ces nyob ntawm lub no na. Nyob rau ntawm cov zoo li cov ib zoom no na, ces nws yog lub giới thiệu no ces peb nias mus hauv na. Peb nias mus hauv no ces peb ib swb nram qab no na. Peb ib swb nram qab no, saum toj kab ntawm ob daim nplooj ntawd no na, plaub daim nplooj ntawd no na, ob daim saum toj no ces yog tus mã giới thiệu. Yog tias koj mus kom lawv tải lub app tom xab pas laib no ces thaum lawv đăng ký koj yuav tsum muab tus mã giới thiệu no rau nram qab qhov mã giới thiệu. Ho yog koj xav txoj link ces yog daim hauv qab ces koj xav txoj link, lawv đăng ký tag lawv mam tải app. Ces qhov mus đăng ký yog nws muaj ob feem, muaj ib txhia xov tooj ces mus đăng ký trực tiếp ntawm tus link mus tau, ib txhia ces yuav tau mus tải app, ces koj yuav tsum yog tus qhia lossis koj tus coj ces yuav tsum tau qhia ob feem no. Ho yog nej raws kuv, nej raws kuv no los tsis tau no ho hais kuv paub na, kuv mam li muab txoj link thiab tus mã giới thiệu no tso rau nram qab ib yam nkaus ntawm kuv daim video. Kuv coj peb los saib li no, ib qho ntxiv kuv xav tso rau peb saib ntxiv. Qhov ntxiv no ces kuv xav kom peb sawv daws to taub. No yog kuv tus Facebook, ntawm no yog kuv lub npe na, ho saum no yog kuv li duab. Cov me nyuam no ces tsis yog kuv li tab sis cov phooj ywg, cov dab laug cov txiv hluas lawv li na. Kuv tus Facebook ces yog tus no na. Kuv tso tej no, tab sis kuv tsis tshua mus tus Facebook no, ces kuv mus kuv lub qub Messenger na. Kuv lub qub Messenger ces yog lub no na. Lub kuv tseem pw ntawm hauv tsheb no. Ces nej sau ntawv tuaj kuv lub Facebook saum no ces yog tuag tom tsa cá nhân lawm ces kuv thiaj tsim lub nyuam qhuav kuv coj peb mus saib ntawd. Ces kuv tsis tshua mus lub ntawd lawm ces kuv pheej los siv lub ntau ntau xwb vim rau qhov kuv cov phooj ywg ntau ntau nyob no. Ces yog nej nrhiav Tuaj tod yog kuv tsis teb ces nej los nrhiav kuv lub no. Yeej tib lub npe ib yam na, tab sis yog tus duab txawv xwb os. Yeej ib lub npe nkaus na. Ob lub Messenger lossis Facebook no puav leej tib lub npe na, duab xwb na. Ces ua tsaug ntau, peb mam li sib ntsib dua. Nej nyuam de iv saib kuv qhov video, lwm hnub muaj no pauv nyiaj li cas kuv mam qhia peb dua. Ua tsaug ntau, peb mam sib ntsib dua.